Uhawe ikaze mu kiganiro inyigisho za Bibiliya. Muri iki kiganiro tugenda turaba ibice by'ivyanditswe muri Bibiliya yera ijambo ry'Imana, tukarimbura insiguro yavyo. Ni ikiganiro gitanga inyigisho z'ivyanditswe vyera mu kiringo c'imyaka 5. Inyuma y'icigwa turaguha inomero woturonderako igihe wogira ico ugomba guterera canke kubaza. Kaze twumvirize kandi twigishwe. Nshuti mugenzi utwumviriza muri iki kigwa cacu c'inyigisho za Bibiliya, ndakuramukije amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo abane nawe. Uri kumwe kandi na Pastor Samuel Nsabimbona sanzwe ndakigushikiriza. Mu kigwa giheruka twarabiye hamwe ivyerekeye ukwizera kwa Aburahamu n'isezerano Imana yagiranye nawe. Ukwizera Aburahamu yari afise kwatumye aba umwizigirwa ku Mana, ariko uko kuba umwizigirwa siko kwamukijije. Yakijijwe n'ukwizera Imana gusa. Ico kikaba arico kintu gihambaye natwe dutegerezwa gutahura. Reka turabe ingene yongeye kuza kuri Aburahamu ikongera kumuha irindi sezerano. Twabibonye mu itanguriro ry'imba ca 15 umurongo w'7-8 herekana ingene Imana yabariye Aburahamu iti, ni jewe Uhoraho nagukuye muri Uri Bukarudaya kugira ngo nze ndaguhe iki gihugu ucegukire. Aburahamu yarasiguje Imana ngo imuhe ikimenyetso cemeza iryo sezerano. Imana nayo mu kumwishura yamusavye ngo ategure ivyo atangako ibimazi ngo bimubere ivyabona. Aburahamu amaze kubitunganya, akirorereye Imana yuko iza ngo bagirane amasezerano, ibisiga vy'amero vyaraza bikagwa kuri iyo mivyimba canke kuri ivyo bimazi, nawe agashira umwete wo kuvyirukana, wo guhangana navyo kugira ngo ntibimwononere ishikanwa. Imana harageze izuba rigira rirenge, iramuhwika izitiro ry'ubutikoma, kandi aho hari hageze yuko agiriranira amasezerano n'iyo Mana. Ico twabonye yuko cabaye ikimenyetso kidasanzwe c'uko Aburahamu ataco yarashoboye gukora kiretse ukwizera gusa, igikorwa cari ic'Imana. Reka rero uyu munsi naho dutandukire igihimba ca 16 co muri iki gitabo c'itanguriro, turabire hamwe ubutumwa buri muri co. Mu gihimba ca 16 c'igitabo c'itanguriro, umuntu yokwiyumvira ko kitari gikwiye kuba muri Bibiliya. Mu gitabo c'itanguriro mu gihimba ca 15 tubona ko Imana yongeye gusezeranira Aburahamu kwizomuha igihugu c'i Kanani. Wovuga ko Aburahamu yari intungane, ariko siko vyari. Muri iki gihimba ca 16 tubonamwo ugutirigana k'ukwizera kwa Aburahamu kubera Sara na Hagari injoreke yiwe yakuye muri Egiputa. Hano rero tubona ukutizera kwa Sara na Aburahamu n'ukuvuka kwa Ishimayeli. Umuntu asomye iki gihimba yogwa mu gahundwe agereranije ibi vyabaye n'ikiganiro ciza Imana yagiranye na Aburahamu, ubumwe bari bafitaniye n'isezerano Imana yari yamuhaye. Iki gihimba ca 16 umurongo wa mbere haravuga ngo, Sarayi muka Aburahamu ntiyari yaravyaye, kandi yari afise injoreke y'umunyegiputakazi yitwa Hagari. Hari ibintu bibiri Aburahamu yari afise muri Egiputa vyamuteye ingorane bituma yinjira mu caha. Ica mbere ryari itunga, ikigira kabiri yari injoreke y'umunyegiputakazi ariwe Hagari. Ku murongo wa kabiri muri ico gihimba ca 16 turasoma ngo, Sarayi abarira Aburahamu ati, raba Uhoraho yanyimye ivyara, enda vyara ku njoreke yanje, kumbure nzoronkera akana kuriwe. Nuko Aburahamu yumvira Sarayi. Ivyo Sarayi yasavye vyari ibintu vyakorwa muri ico gihe, kandi mu mpande zimwe zimwe n'ubu birakogwa. Igihe umugore atashobora kuvyara, umugabo wiwe yaca muvyarira abana ku njoreke yiwe. Uwo wari umugenzo wo muri Egiputa. Rero naho vyagenze gutyo, ntituvuga ko Imana yavyemeye. Imana ntiyigeze ivyemera, cari ciyumviro ca Sarayi. Hanyuma Aburahamu yumvira Sarayi umugore wiwe. Mugenzi uri kuratwumviriza, aho mu mihani wanyu, ku mutumba wanyu,
birashoboka ko hari abagabo bameze gutyo bahari. Umugabo abonye umugore wiwe atavyaye agaca amuta akaja kurondera uwundi mugore canke akaja kuvyara mu gahinga ngo yerekane yuko atari ngumba, kandi kenshi bikunda kwagirizwa abagore ngo nibo batavyara, ariko ubugumba burashobora no gufata n'abagabo. Rero kuja kuvyara hanze ivyo ntivyemegwa. Igihimba ca 16 umurongo wa 3 haravuga ngo Aburamu amaze imyaka 10 mu gihugu c'i Kanani, Sarayi umugore wiwe yakira Hagari umunyegiputakazi, inshoreke yiwe amuha Aburamu umugabo wiwe. Iyo nshoreke Hagari acika umugore agira kabiri wa Aburamu. Ariko ibi ntivyari mu kugomba kw'Imana. Imana ntiyari yiteguye kwemera uruvyaro rwiwe kubera ko bitari vyiza. Imana ntiyari yateguye. Ntuvuge ko Imana yemeye ivyo Aburamu yakoze. Oya na gatoyi. Ibi vyaranditswe gusa kuko ari vyabaye kandi ko hari ico Imana igomba kubitwigishirizako. Umurongo wa 4 muri ico gihimba ca 16 haravuga ngo nuko ararira Hagari asama inda, maze abonye ko asamye inda bimutera gukengera inabuja. Hagari aravuga ati nasamye inda y'umwana wa Aburamu, kandi Sarayi byaramunaniye. Atangura gukengera Sarayi no kutamwubaha. Ku murongo wa 5 muri ico gihimba ca 16 tubona ngo Sarayi abarira Aburamu ataka gakengegwe kazoba ku mutwe wawe, ko nashize inshoreke yanje mu gikiriza cawe, maze ibonye ko ifise inda ikankengera. Uhoraho naducira urubanza wewe nanje. Ubu murongo ntuwirengagize mugenzi. Ntuvuge ko Imana yemeye ivyo Aburamu yagize. Imana ivuga ko ibi bidakwiye. Eka mbere na Sarayi yahavuye abona ko yakoze nabi. Hano turabona yuko Aburamu na Sarayi batizeye Imana nk'uko bategerezwa. Muri ico gihe Aburamu yari afise imyaka 90, Sarayi nawe yari afise imyaka 80. Bari bageze aho bihebura ko batakironka umwana. Kumbure Sarayi yiyumviriye ku buryo Imana yateguye bwo kuronka akana bwari uko Aburamu avyarana na Hagari inshoreke yiwe, kuko wari usanzwe ari umugenzo wo muri ico gihe. Rero naho wari umugenzo, wari unyuranye n'uburyo Imana ikora. Kenshi turihenda igihe twiyumvira ko ikintu canditswe muri Bibiliya Imana icemera. Bibiliya ni vyanditswe vyahumetswe, kandi vyahumetswe n'Imana. Yanditswe mu buryo bwumvikana, ariko hari ibintu vyinshi Imana idashima ko dukora naho vyanditswe muri Bibiliya. Aburamu na Sarayi baje bava muri Uri aho bakurikiza uwo mugenzo. Kuri bo rero biyumvira ko atanabi bagize. Ikibabaje nuko batizeye Imana. Aburamu amaze kuvyarana n'inshoreke yiwe Hagari yakoze icaha, kandi Imana yabifashe gutyo nyene. Kutumvira Imana ni icaha. Ukwiye gutahura ko kutumvira ari icaha mu bindi vyaha Imana idashima ko abantu bakora. Uyu munsi rero hari abacurika ibintu bakavuga ko Aburamu yakoze icaha gikomeye mu kugira umuhabara, ariko ntibabona icaha co kutumvira. Icaha co kutumvira ni icaha kibi cane, kandi nico cibonekeza gose mu bugingo bwa Aburamu. Mugenzi utwumviriza, kutumvira ni icaha nawe ukwiye kwirinda. Nimba ugomba kugiranira ubumwe, niba ugomba kugiranira ubumwe bwiza n'Imana. Reka turabe ukuntu ingaruka y'icaha itanguye kwibonekeza mu rugo rwa Aburamu. Sarayi yarababajwe n'ukuntu yabonagawa n'inshoreke yiwe. Umurongo wa 6 uravuga ngo Aburamu yishura Sarayi aterega inshoreke yawe niwe uyigabu kayiganza, numugira uko ugomba kose. Nuko Sarayi arayiturubika, Hagari araruha aramuhunga. Hagari amaze kubona ko inabuja mucura bufuni na buhoro, yaciye ataromoka. Kuri we vyasobanurwa ko ashikiwe n'urupfu, kandi ko n'umwana wiwe nawe nyene yaragiye guhwera. Ariko turabona ku murongo w'indwi muri ico gihimba ca 16 mu gitabo c'Itanguriro ngo umumarayika asanga ageze impande y'isoko y'amazi mu bugaragwa. Niyo soko iherereye ku nzira ijishura. Umumarayika w'Uhoraho bavuga hano nizera ko atawundi atari Kristo
yabonetse nk'umumarayika. Kristo yamarondera abazimiye kugira ngo abagarure mu ruhongore. Hagari yarose uburyo bwiza bwo guhumurizwa mu gihe yari yageze kure cyane, yihebuye, yaramaze kuja kure y'imuhira. Ku murongo wa 8 kugeza ku w'icumi haravuga ngo, aramubaza ati, Hagari njoreke ya Sarayi, uva hehe ukaja hehe? Amwishura ko ahunze inabuja Sarayi. Umumarayika w'Uhoraho aramubwira ati, subira kwa nyoko buja, uce bugufi munsi y'ukuboko kwiwe. Umumarayika w'Uhoraho ataka aramubwira ati, nzorondora cane uruvyaro rwawe, bitume rutazoharurika kubwo kubisinzi. Mw'ikete Pawulo yandikiye abigalatiya igihimba ca 4, Pawulo yakoresheje ikigereranyo ca Hagari. Yagereranije Hagari n'uruvyaro rwiwe n'umusozi Sinayi, aho Mose yaherewe ivyagezwe. Ivyagezwe bisa n'ibiboshe abantu, bitabaha umwidegembyo. Hanyuma avuga ivyerekeye Sarayi nk'uwidegembya. Nagomba kuvuga ko Sarayi yari uwa Aburamu, niwe yari umugore wiwe. Abantu benshi muri kino gihe bagomba kugira inyifato ifise ico yisangiye, bagomba kuba munsi y'ivyagezwe. Ariko mugenzi wanje, twebwe abakijijwe turamaze gufatanywa na Kristo. Pawulo avuga ati, ishengero ryakowe na Kristo ubu rikaba rimeze nk'inkumi ikowe. Ati kandi umunsi w'ubukwe ukaba uri mu gushika. Rero nagomba kukubwira mugenzi ko udakeneye kuganzwa n'ivyagezwe. Yesu Kristo yaradupfiriye ngo wewe nanje ntitube tukiganzwa n'ivyagezwe, ariko ngo tuganzwe na Kristo n'ijambo ryiwe ryonyene. Ibi vyabaye umubabaro munini, atari kuri Hagari wenyene, ariko tubona ko uwo mubabaro washikiriye na Aburamu. Hagari rero amaze kugarurwa n'umumarayika, yaciye agaruka, hanyuma avyara umwana w'umuhungu. Uwo muhungu yabaye umwana wa Aburamu. Mu gihimba ca 16 ku murongo wa 11 n'uwa 12 haravuga ngo, umumarayika w'Uhoraho arongera aramubwira ati, raba ufise inda, uzovyara umuhungu, kandi uzumwite Ishimayeli, kuko Uhoraho yumvise ukubabazwa kwawe. Azobaho nk'indogoba y'inyeshamba mu bandi bantu, azohanga abantu bose, nawe ahangwe na bose. Azopfaho yishingiye amahema yo gusita bene wabo bose. Mbega haraho woba umaze kwiyumvira kuri uwo murongo mu kubigereranya n'ivyabaye mu bihugu vy'Abayahudi n'Abarabo mu myaka 2000 iheze? Mbega uwo munsi aho wumva bimeze gute muri ivyo bihugu? Havugwa intambara z'urudaca. Hari abavyihweje basanga uruvyaro rwa Ishimayeli ari abantu baba mw'ishamba koko. Nk'akarorero, ubwoko bwitwa Ababeduine baba mu bugaragwa kuva kera. Ibi navyo bikerekana ko icavuzwe cashitse. Umuntu ababajije amamo yabo bavuga ko bamutse kuri Aburahamu, kandi ivyo nivyo, bamutse kuri Aburahamu biciye kuri Ishimayeli umuhungu wiwe yavyaranye na Hagari. Ku murongo wa 13 n'uwa 14 haravuga ngo, Hagari yita izina Uhoraho avuganye nawe, aturi ndavyi. Mbega aha hantu koko ndahaboneye iyimbona? Nico catumye iryo riba ryitwa iriba ry'Irahayiroyi, riri hagati y'Ikadeshi n'i Beredi. Uhoraho yavuganye na Hagari. Hagari acamwita izina aturi ndavyi. Ataha hantu koko ndahaboneye iyimbona. Iryo riba turumva yuko yaciye aryita Irahayiroyi, kuko ariho Imana yamuboneye. Ingene Imana ari nyabuntu mugenzi, yagiriye ubuntu Hagari mu buryo budasanzwe. Erega si kubera icaha ciwe, ariko Imana yabanye nawe kubw'ubuntu bwayo. Nagomba gusubira kuvuga ko nizera ko umumarayika w'Uhoraho avugwa hano ari Kristo Yesu. Imbere yuko yihindura umuntu, yagiye kurondera uwari yazimiye. Yagiye kurondera no kugarura Hagari nk'umwungere mwiza, amushiriye ijambo ry'ihumure nk'iryo. Hagari acabwira uwo yavuganye nawe aturi ndavyi. Mu by'ukuri Hagari yashikiwe n'ibintu atahora yibaza. Abanyegiputa bari bafise iciyumviro c'uko Imana iriho, ariko Hagari ntiyabitahura. Imana yiyumvira si y'uwu munsi dusenga, yari Imana yo muri Egiputa.
akamana kagizwe n'ikintu kumbure yagereranya. Umva ijambo yavuze amaze kumva ijwi ry'Uhoraho ngo mbega aha hantu ndahaboneye iyimbona. Yaratangaye cyane amenye ko Imana imubona. Kumbura ushobora kuvuga ko atagitangaza ubona muri ibi kuko wewe uzi Imana ku rugero rurenze rwose, ariko raba neza ko utohava usanga utarashika ku rugero rwo kumenya Imana ukwiye kubaha iyo ariyo. Wibuke ko kumenya Imana ari ikibazo kiraza ishinga umukristo wese ubuzima bwiwe bwose. Ico umukristo yamatumbereye ni ukumenya Imana uko bikwiye, akamenya uko igomba ko yitwara kugira ngo amere nk'uko igomba. Mu gihimba ca 16 ku murongo wa 15 n'uwa 16 tubona ivyerekeye ivuka rya Ishimayeli. Haravuga ngo Hagari avyarana na Aburamu umwana w'umuhungu. Aburamu yita umwana wiwe yavyaranye na Hagari Ishimayeli. Aburamu yari amaze imyaka 86 igihe Hagari yavyarana nawe Ishimayeli. Wibuke ko Ishimayeli yari umwana wa Aburamu, kandi muri ico gihe Aburamu yari amaze imyaka 86. Imbere yuko tubandanya iki cigwa, nagomba turabe mu ncamake ibihendwi Imana yabonekeye Aburamu ngo ipime kwizera kwiwe. Imana yapimye kwizera kwa Aburamu ibiheta ngabo ndwi, tukaba dusa n'ababonye bitanu vya mbere. Ariko tubanze dusubire twibukanye. Ica mbere nuko Imana yahamagaye Aburamu kuva mu gisagara ca Uri aho yaba, imusaba ngo agende i Kanani. Aburamu yumvise ijwi ry'Imana rimuhamagaye yabanje gutenyenya. Ukwizera kwiwe kwari kukiri guke, ntikwari bwakomere, ariko mu nyuma yahavuye yumvira ijwi ry'Imana. Hanyuma ava muri Uri nk'uko Imana yari yabimusavye, agenda i Kanani, ashikayo amahoro. Imana iramuhezagira. Ubugira kabiri amaze gushika i Kanani haciye hatera inzara. Aburamu yaciye ava mu gihugu c'i Kanani ahungira muri Egiputa. Aho rero yaharonkeye itunga, aharonkera na Hagari. Ibyo rero byamubereye ibigwisha. Ubugira gatatu itunga Aburamu yarose niryo ahanini ryamubereye igipimo gikomeye. Itunga naryo ryama ribera abantu ikigwisha mu buryo butandukanye. Ariko rero naho Aburamu yarose itunga, ntiyibagiye Imana kuko yashima gufasha Loti, kandi akibuka no gutanga ikigira 10. Ariko rero itunga nibyo byatumye atandukana na Loti. Imana yasubiriye kwiyereka Aburamu, kiba igipimo kigira 4. Aburamu yarongewe ububasha mu gutsinda abami b'ibihugu bikikije Kanani. Intambara zari igipimo nyaco. Ariko rero Imana ishimwe kuko Aburamu yaratsinze. Aburamu yahwanye na Melikisedeki, yaje atumbereye kumutera umwete. Mbere yanka no kwakira ikigira 10 cy'iminyago Aburamu yaramushikaniye. Aburamu rero hanyuma Imana yarongeye iramubonekera, iramukomeza. Ikindi gipimo kigira 5 nuko Imana yatevye guha umwana Aburamu avuye ku mugore wiwe Sarayi. Kubw'ivyo yataye ukwihangana, bituma akora ibitari mu bugombe bw'Imana, kuko yaciye yakira inshoreke yiwe Hagari amuvyara ku umwana w'umuhungu yishwe Ishimayeli. Ikindi gipimo kigira 6 nuko cabonekeye Isodomu, igihe Isodomu ni Gomora vyaturirwa, nkuko tubisanga mu gihimba ca 18. Igipimo kigira 7 naco ni igipimo ari naco ca nyuma dusanga mu gihimba ca 22 c'iki gitabo c'Itanguriro, aho Aburamu yasabwa gutanga umuhungu wiwe ku kimazi. Ibi bibiri vya nyuma rero tukaba tuzobigarukako mu byigwa bizokurikira. Reka dutandukire igihimba ca 17 cyo muri iki gitabo c'Itanguriro. Abantu benshi biyumvira ko igihimba ca 17 c'Itanguriro ari ngirakamaro. Muri kino gihimba ca 17 tubona Imana igiranira isezerano na Aburamu, imwemeza ko izomuha umwana. Naho Aburamu yari amaze kuvyara Ishimayeli kuri Hagari, Imana yamweretse ko atari uwo yamusezeraniye.
mu ncamake twovuga ko iki gihimba ari nkingi y'iki gitabo c'itanguriro muri Bibiliya yose. Isezerano Imana yagiranye na Aburahamu rigizwe n'ibintu bibiri: uruvyaro n'igihugu. Muri iki gihe yiyeretse Aburahamu, imwiyereka ifise irindi zina rishasha, El Shaddai, risobanurwa ngo Imana ishobora byose, kandi yaciye yita Aburahamu izina rishasha ari ryo Aburahamu. Kuva uwo munsi ntiyabaye acitwa Aburahamu kundi, yaciye yitwa Aburahamu. Aburahamu rikaba risobanurwa ngo se w'amahanga. Rero biraboneka neza ko Ishimayeli atari umwana Imana yari yarasezeraniye Aburahamu. Imana ibonekera Aburahamu mu izina rishasha, yongera nawe nyene imuha izina rishasha. Igihimba ca 17 umurongo wa mbere haravuga ngo Aburahamu amaze imyaka 99, Uhoraho aramubonekera, aramubarira ati: ni jewe Mana ishobora byose, uhora ugendera imbere yanje kandi utungane rwose. Iyumvire, Aburahamu yari amaze imyaka 86 igihe Ishimayeli yavuka. Dusoma ko Isaka yavutse haciye imyaka 14, Ishimayeli yaravutse. Uhoraho rero yabonekeye Aburahamu amubwira ati: ndi Imana ishobora byose, uhore ugendera imbere yanje kandi untunganire. Isumba byose ni izina rishasha kuri Aburahamu. Mu gihimba ca 17 ku murongo wa 12 haravuga ngo nanje ngusezerana isezerano, nzokugwiza cane. Muri iki gihimba rero ca 17 ijambo isezerano riboneka ibihetangabo 13, kubera ko iryo jambo riboneka ibihetangabo 13 muri iki kigabane, vyerekana ko Imana igomba kuvugana nawe kwijambo isezerano. Ubu nubugira gatatu Imana ibonekera Aburahamu. Muri uko kumubonekera ntiyagombye kugiriranira isezerano nawe gusa, ariko yagombye kwemeza kandi isezerano ry'umwana. Yagombye kwemeza ko isezerano ry'umwana yatanze atari iryo kuri Ishimayeli. Mwikete Paulo yandikiye Abaroma mu gihimba ca 4 umurongo wa 19 yavuze ati: kandi ntiyagabanuka ku kwizera, yitegereje umubiri wiwe umaze kuba kaheze, nk'uko yari amaze imyaka nk'ijana y'amavuka yiwe, na Sara yari yaraciye. Inda ya Sara yari imeze nk'imva y'abapfuye, bisobanurwa ko ataragishobora gusama inda kubera ubusaza. Mu rupfu havuyemwo ubugingo, Imana ishimwe. Isaka yaravutse, nk'uko mwikete Paulo yandikiye Abaroma mu gihimba ca 4 umurongo wa 25, Paulo arangiza avuga ivyerekeye umwami Yesu. Avuga ati: yatangiwe ibicumuro vyacu, akazugwa ngo dutsindanishirizwe. Ubugingo buvuye mu rupfu nisezerano Imana yari igiye kugiriranira na Aburahamu. Ico gihe Aburahamu yari amaze imyaka 99, Sara nawe 89. Isaka yavutse Aburahamu amaze imyaka 100, Sara nawe amaze imyaka 90. Igihimba ca 17 umurongo wa 3 n'uwa 4 havuga ngo Aburahamu arapfukama, arunama. Imana iramubwira iti: raba jewe ubwanje ndagusezerana isezerano, uzoba sekuruza w'amahanga, kandi ntuzosubira kwitwa Aburahamu kundi, ariko uzokwitwa Aburahamu, kuko ndakugize sekuruza w'amahanga menshi. Bibiliya iratubwira ko Imana yabwiye Aburahamu ko azoba sekuruza w'amahanga menshi. Bica vyumvikana ko womenga uyu mugabo Aburahamu yari afise abana benshi gusumba abandi bose babayeho ku isi. Mu myaka 4,000 babaye imiryango 2 mikuru mikuru: umuryango wa Isaka hamwe n'umuryango wa Ishimayeli. Kandi mu muryango wose wasangamwo amamiliyoni y'abantu. Kwitwa se w'amahanga menshi dukwiye kubitahura mu buryo bw'impwemu, kuko handitswe ngo twebwe abakristo twitwa abana ba Aburahamu kubwo kwizera Yesu Kristo. Mwikete Paulo yandikiye Abaroma mu gihimba ca 4 ku murongo wa 16 aravuga ati: ni sekuruza wa twese. Iyumvire, abizera bose
bo mu gihugu c'Abisirayeli n'Abarabu n'abandi. Iyumvire imiliyoni z'abantu Imana ivuga ngaha ko Aburahamu ari azoba sekuruza wabo. Mugenzi uriko uratwumviriza, niwibuke ko nawe uri umwuzukuru wa Aburahamu, namba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Niwaba naho utaramwakira, iki ni igihe ciza co kubikora. Nturindire ejo, kuko ejo sahi wawe. Wemeye ko uri umunyabyaha kandi ko ibyaha byawe byagutandukanije n'Imana, Yesu nawe akaba yazanywe no kugira apfira ibyaha byawe, aheze akunywanishe n'Imana. Niwemere ikimazi Yesu yatanze ku musaraba, usaba Imana ikugirira imbabazi, igushire mu bana bayo. Kandi uyu munsi urisunga rya jambo rivuga ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Abo n'abakiriye Kristo Yesu. Wumva ugomba kuba umwana w'Imana uciye bugufi, nagomba afatanye nawe gusenga, kuko Imana muri Yesu Kristo igomba kuguhindura umwana wayo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimira yuko wabereye umwizigirwa Aburahamu. Igihe cyose byari bikomeye waramuserutse ko umuha ayandi masezerano. Mu bipimo byose yaciyemwo, naho byamugoye ntiwamuhevye, kandi nawe ntiyakugiye kure. None rero Mana, ko muri Yesu Kristo ariho abantu bakugarukako, ndakwinginze ngo witegereze uyu muntu yumvirije iki cigwa akagikurikirana, akumva yifuza kuba mu ruvyaro rwa Aburahamu biciye kuri Kristo Yesu. Umuharire ibyaha vyiwe, umwandike mu gitabo c'ubugingo. Guhera uyu munsi abicabona co kugushingira intahe, hanyuma azoraganwe n'abizera ubugingo budashira. Ndabisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ikigwa cacu cyo kuri uno munsi tuyigarukirije ngaha, naho ubutaha. Yesu aguhezagire. Wakoze kumviriza icigwa c'ijambo ry'Imana c'uyu munsi. Ushobora kumviriza n'ibindi biganiro by'inyigisho za Bibiliya, canke ukabikwega kuri uru rubuga rwa interinete rukurikira: http utuburungu tubiri uturongo tubiri duhengetse ttb akaburungu twr@org. Ushobora kumviriza ikiganiro cyo muri iyi ndwi, canke ugafyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije itariki, kugira ngo wumvirize ikiganiro camaze kurengana. Ushobora no gufyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije ivyanditswe, kugira ngo wumve ibiri muri ico gice c'ivyanditswe vyera ugomba. Ufise ico wunganira canke ubaza, twandikire. Email ni twr@gmail.com. Ushobora kandi kudusanga kuri Facebook yitwa Burundi. Ushobora no kutwakura kuri telefone yo mu biro. Inomero ni 22 24 26 57 mu masaha y'akazi. Canke kuri telefone ngendanwa, inomero ni 69 67 12 77 79 74 19 93. Udusanga kandi kuri Whatsapp, nimero ni 79 38 71 99. Yesu aguhezagire.